Bueno gente, como vieron en el video pasado, en el video del Windows 98, si no lo vieron se lo dejo por acá o por acá, no sé, soy nuevo en YouTube, no sé para dónde está la etiqueta, pero bueno. Esta pequeña fuente en el video pasado hacía mucho ruido, hacía un ruido, cuando arrancaba, hacía empezaba un ruido de ahí medio... que era medio salvaje. Y dije, bueno, vamos a hacer un video como limpiamos una fuente de poder y de paso la arreglamos. Entonces... vamos a ver cómo limpiar una fuente de poder en caso de que haga ruido y en caso de mantenimiento. Y vamos a dar unos pequeños tips para ver si la fuente está dañada o no está dañada. Pero bueno, vamos a desarmarla. Para limpiarla vamos a utilizar dos cosas. Bueno, yo voy a utilizar dos cosas. Un cepillo de dientes viejo. Pueden utilizar un pincel. Mejor si utilizan un pincel porque con esto se van a volver medio pelotudo. Más de lo que ya estoy. Y un paño de microfibra para limpiar superficialmente las cosas. También pueden usar un compresor si quieren. Tírenle con mucho cuidado, como siempre digo, con mucho cuidado. Si son adictos al compresor, tírenle con el compresor, pero con cuidado porque pueden llegar a romper algo y acá adentro es bastante peligroso. Acá adentro hay capacitores que, bueno, hay que tratarlos con cuidado porque son peligrosos. Bueno, lo que necesitamos para desarmar una fuente es un destornillador, ¿no? Dependiendo, este es un Phillips, pero dependiendo de su fuente, la mayoría trae Phillips. Lo primero que tenemos que hacer es sacar la carcasa. Esto va a variar un poco de fuente en fuente, pero estas fuentes que son las genéricas, generalmente son así, la mayoría. Pero bueno, fíjense bien, estos 4 tornillos hay que retirarlos, que están acá en cada punta. Una vez retirados los 4 tornillos, es cuestión de hacer un poquitito de fuerza y de maña, y esto sale perfectamente. Así, como ven, está un poco sucia. Esta fuente yo hace un tiempo la limpié, hace bastante igual, pero la limpié. Si hace ruido es por el ventilador. Entonces lo primero que tenemos que hacer es desconectarlo. Bueno, como ven en mi caso tengo este cable, que bueno, está ahí, está del ventilador, ¿no? Este cable, y que está soldado a la placa esta. En alguna fuente este cable se puede sacar, por lo tanto del ventilador lo podemos retirar y limpiarlo aparte. En este caso lo vamos a retirar, pero lo vamos a tener que limpiar acá cerca, no lo vamos a poder llevar. Es decir, o sea que no es desmontable. La única forma de desmontarlo es desoldando la placa, el cual no tengo ganas de hacer. Y también es bastante riesgoso de que hagamos cagadas si no tenemos experiencia, como yo. Así que para sacar el ventilador, muy simple, acá tenemos 4 tornillos. Sacando estos 4 tornillos podemos retirar el ventilador. Bueno, ya desatornillé todos los tornillos y me quedó el ventilador completamente libre. Por lo que veo acá, la placa dice fan 1 y fan 2, o sea que podría ponerle otro ventilador si quisiera. O bueno, simplemente para cambiar es cuestión de cortar este cable y el nuevo fan ponerle otro. Esto dependiendo de lo que hagamos. Ahora lo que tenemos que hacer es limpiar el ventilador y limpiar el motor que se encuentra acá adentro. Para ello, vamos a retirarle esta pequeña etiqueta que tiene acá abajo. Una que la sacamos, la apartamos y ok, ahora necesito que presten atención. Como ven, acá adentro tiene como una pequeña arandela, ¿no? Se ve. Ahí está, la pequeña arandelita que está bien adentro. Esta arandela, quitarla con un destornillador o con lo que tengan a mano. A mí se me ocurrió un destornillador de punta plana. Voy a ponerle con este destornillador, básicamente. Que es un punta plana muy pequeño. Vamos a ver si puedo sacarlo. Con esto se ve. Con este destornillador lo pude sacar bastante fácil. Ahí está. Esta pequeña arandela la apartamos. Esta pequeña arandela lo que hace es sostener el ventilador. Ojo que acá se van a ensuciar las manos porque esto puede tener grasa, aceite, etc. Y bueno, una vez que ya tenemos esto, podemos retirar el ventilador, ¿no? Y separar las aspas. Aparte así podemos limpiar las aspas de una forma muy sencilla. Y nos queda el motor. Ok, una vez que tengamos separado esto, lo que vamos a hacer o lo que vamos a necesitar es un hisopo. Con el hisopo lo que vamos a hacer, vamos a limpiar todos los restos de grasa o aceite que tengamos. Lo que podemos hacer es quitarle un poco de algodón al hisopo. Si tienen alcohol isopropílico para pasarle, muchísimo mejor. Pueden arriesgarse con alcohol normal, sí, también, pero yo no lo voy a hacer. Cuestión de irse quitándole para que pase de lado a lado. Es quitarle algodón para que pase de lado a lado. Cuestión de ir limpiándole bien esto. Ni grasa tiene y por eso hace ruido. Y ahora es cuestión de volver a introducir esto por aquí. Encastramos de nuevo. Y una vez que encastramos de nuevo es hora de hacer la magia. Yo le voy a echar este aceite bastante conocido que todo el mundo lo conoce, pero no lo voy a mostrar porque no me paga. Ah, es W40. Le voy a echar
a esto un poquitito, no se zarpen por favor, porque esto es un ventilador eléctrico, no es un motor, no es un V8, es un motorcito eléctrico. Échenlo un poquito, si quieren pueden ponerle grasa, pero bueno, yo le voy a echar esto apenita, acá, una vez acá adentro, ¿no? Ahí está. Ya con eso es suficiente. Si se pasaron, agarren un algodón y vuelvan, o con el mismo hisopo, le retiran el exceso. Yo no me excedí tanto, pero le vamos a retirar un poco para que no quede todo grasiento y todo chorriento. Pero bueno, una vez que ya lo tenemos listo, vamos a girarlo un poquito. Si quieren también pueden mojar el hisopo en el aceite y pasarlo también de este lado. Esto es cuestión de desparramar bien el aceite por todos lados. Bueno, esto ya está hecho. Bueno, genial. Una vez que ya tengamos el ventilador montado y todo, hay que volver a ponerle la arandela. Me voy a ayudar con dos o con un palito, con dos. Vamos a hacerle fuerza en ambos sentidos, porque si no se me levanta de uno o se me levanta del otro. 2000 años más tarde. Bueno, ya está puesto. No se sale, como ven. Pero me quedó flojo. Esto procuren de que no pase. 346 minutos más tarde. Bueno, ahí está. Como dije, procuren de que no quede muy flojo. Siempre se mueve un poquito, pero es simplemente para que pueda girar, ¿no? Cuando yo saqué esta etiqueta, ¿no? Cuando yo la retiré, también salió con ella la tapita. Ustedes cuando saquen la etiqueta por primera vez van a tener una tapita y se va a ver de esta manera. Esta tapita es cuestión de, en mi caso, una tapita de goma. Viene de plástico, viene de goma. En mi caso es de goma y se sale, ¿no? Una vez que podemos sacar la tapita, la volvemos a poner. Y esto, si quieren, lo pueden volver a poner. Yo lo voy a volver a poner aparte porque se me sale la tapita. Volvemos a ponerlo y tenemos nuestro ventilador listo para tirar tierra. Lo tenemos que volver a poner. Por favor, pongan bien el ventilador. Algunos ventiladores tienen estas flechitas. Procuren de que esta flechita esté bien. Siempre esta parte frontal absorbe y esta parte adversa, o como se diga, expulsa el aire. Por lo tanto, tenemos que ponerlo así, para que la fuente ingrese aire y lo expulse y lo desparrame por el sector. Bueno, una vez que ya tengamos el ventilador instalado, es hora de limpiar esto. Ya les digo, si tienen un pincel, mejor, puede ser un pincel hasta de maquillaje, puede ser. Esto es cuestión de limpiarlo muy bien. Yo lo que voy a hacer, porque ya veo que estoy haciendo cagada, voy a limpiar esto afuera con un pincel. Siempre con cuidado, intentando no doblar ningún capacitor ni ninguna conexión, nada. Así que con precaución, y ahora nos vemos con esto limpio. Bueno, básicamente una vez que ya limpiamos bien todo, el ventilador y la placa, todo el polvillo, es hora de volverla a tapar. Esto es muy sencillo. También proceso inversa. Tapamos de esta manera, centrándonos en que calce todos los pequeños calces que tiene la fuente. Perfecto. Ahí está, calzada perfectamente. Los tornillos están alineados y ahora es cuestión de volver a atornillar los 4 tornillos. Volvemos a tener la fuente limpia, ya lista, para volver a ensamblarla de nuevo. Bueno, como vieron, limpiar una fuente de poder no es nada del otro mundo, simplemente hay que hacer 2 boludeces. Así que limpien su fuente de poder. Si ven que hacen ruido, desármenlas, limpienlas, no pasa nada. Con cuidado siempre, pero si tienen cuidado no pasa nada. Yo, como ven, limpié este tipo de fuentes, que son las más antiguas. Estas son unas fuentes genéricas, pero las que vienen ahora suelen tener los ventiladores acá abajo, ¿no? Tiene el ventilador acá abajo, un ventilador más grande, no es este ventiladorcito que tiene acá. Es lo mismo, simplemente con cuidado y se elimina el polvo. Cosa que hay acá adentro, los capacitores y todo se calienta, entonces necesita un buen flujo. Si no se enfrían de la manera correcta, pueden llegar a hincharse estos capacitores y pueden llegar a explotarse. Así que bueno, espero que les haya gustado el video. Limpien su fuente de poder, que es una boludez, y nos vemos en el próximo video. Adiós. Elimina el polvo.